Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us, and while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. E good make e dey, make e just dey there. Like as I first talk before, say I no wish am death. Anybody wey know say he take him money, make e come, make e go pay them. Mama, no be only that man. Mama, he don first do this type of thing for Spain before. He don first carry person money before. My brother, na when na he work. Na he work. He don first carry person money like that. So that one, no, we no, we no want. Oma come. Yes. I will not be next year. Why you go carry person money for Madrid? You still go carry for Germany, where you never even reach 2 years. That one, I don pay the money. He pay that one, abi no? Na you pay am, abi na you pay am? Who pay that money? No, I don't know as to do that one. I don't know as to do that one. I don't know as to, whether I don pay, whether I never pay. I don't know. That one, I want to do that. Why that one happen? Me, I no dey again. Me, I no dey again when that one happen. And if I sit down for my house, that's why I sit to the audio matter. Ajebo brother wey a glory carry come Europe, e no get where e dey sleep as dem dey talk today. Na street e dey sleep dey go. That boy na serious winch wey don confess for Nigeria. Na the winch dey worry, take dey worry that Ajebo wey Ajebo no know. That boy, if you see am, the winch dey swim follow that brother wey Ajebo no dey shame so. E no worry well o. Owoke Douglas no read dog mark. We ma read dog how me we gbon we ma we. Ogun gbo agba Ajebo a. That be your mate. Because I dey reserve my mouth. As you say me tell you something, as you tell me many things o. Na so you tell me, you go reach your wife wey born for you for here. You tell me as man take dey fuck am o. Abi you forget? Ajebo, you forget. Because I dey reserve my mouth, I no be person wey dey throway word. Jebo, we just start the battle. From tomorrow, we just start am. You say me dey curse my children. Ogun Ogbeli, where you are old, Ajebo. If I curse my children, no be your own curse. Since you don take am take say na your own dey curse, Ogun Ogbeli, where glory you are o. Ogun Ogbeli, where Vivian you are o. But this woman have two children inside this relationship. You understand? So the woman is now explaining to the general public, based on the way Ajebo is raising his shoulder on social media, he's a responsible man. He take care of his kids. During those years when this video was released, Ajebo was bragado. He went back home to Nigeria to open an orphanage home where he can take care of less privilege, whereby his own children are less privileged in Europe. The government are taking the responsibility, but he is deciding to take responsibility of a less privilege back in Nigeria, whereas he has not even taken responsibility of his own two children in Europe, civilized country for that matter. You understand? I no change my voice. I no change my number. Who wan call, confirm, make you call my line direct. Because here we go, they say, negative. Okay. If people feel say na bad thing I do, why they no find my number since then make they call my line direct? Because na me use my money carry am come from Nigeria, come abroad. Fine, no be do or die say man and woman must marry to the end. You dey get my point? Yes. No be do or die. We no marry, talk like say we must follow up. I born for am, carry am come, I born for am. Thank God. Today e get pikin. Thank God today me I still get pikin. Everybody dey okay, everybody dey successful. But my problem with him is this. Why him dey narrate me to take meet up? He no suppose. He no suppose to dey narrate me to take meet up. Okay. You understand? Me, I never want to narrate her for social media. Yes. I never wanted. This is my first time of me coming out on social media. Me, I come dey talk to people, say, see, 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 see. Let me quickly use that word just now. Say, I don't get anybody explanation. Yes, so my people, this na ETA, Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey? I hope say everything dey okay, everybody dey all right. If not so, make we give thanks and praises to the Most High. And so e just be, my people. So in today's presentation, we dey feature Frank Victor because he come out now, he come really talk for the matter wey be say dey concern Atiti and Agamiya Wefe. Na be wetin dey there. And before I even start, I just remember like say na yesterday, with time wey be say Atiti and Agamiya Wefe dey play. Na me time wey be say Agamiya Wefe even go Spain. You know what I mean? Whether he go renew paper or something like that, I no really know. But he with Atiti come broadcast on Atiti Titi live broadcast. You get me? So e come even dey at Titi apartment. Then all of a sudden, I don't know wetin really transpire between then and then time later. You understand? I mean, wey be say both of them come get aggro. Wey be say this matter now, e no even dey go front, e no dey go back. You think say maybe they quarrel for a while, maybe later they fit still, they don forget everything as things don calm down and everything. All of a sudden, you come see say their matter don rise again. Na be wetin dey like in a day or 2 days ago now, their matter don rise again and everything. Now Frank Victor come out now. Of course, Frank Victor na very close friend of Atiti, and then the same time he with Ameya if no too dey in good term. That one na for sure. Make I mention that one because of the fairness and everything. So na be wetin dey. So Frank Victor now come carry the audio wey be say the ex baby mama, you understand me, of Ameya Ewefe wey dey Spain, wey be say na she carry Ameya Ewefe come and everything, and she still get two children for Ameya Ewefe. The woman come really talk everything. I know say the matter don like say e don take small, you know, but however, people dey still dey carry this audio, dey come out. The part wey be say people no hear before, people come start to dey hear everything, you know what I mean? So they come really analyze am the way the lady come take talk everything, wey be say the way she, in fact, so many things wey be say I no even want talk. Make una just by yourself just to hear everything, because I no want sound like say, I know the way they do now. So we just so many things wey be say we no dey like to talk now. You just hear everything. Na so e just be. So the matter now be say we dey wonder because, like wetin I first talk in the beginning of this broadcast, be say e just be like yesterday wey be say I dey see Atiti and Ameya Ewefe, they just dey play. They just be like say they just dey very, very close. Then all of a sudden now, for like a year now or two, I don't know, they don dey like at each other's throat now. Na so e just be. So my people, time don reach now. Make we join Frank Victor as he really wants to dey analyze this thing. However, he na very close friend with Atiti. Na be wetin dey, my people. So right now, make we join Frank Victor. And to remind una, other people still call inside as well. They come still dey make their own contribution. So in any which other one don do, make we join Frank Victor right now. So they join now. Now know the station wey be this now. This na ETA Dr. Femi Boy YouTube channel. The channel wey dey talk am exactly as e dey be without fear or favor. Now we dey talk am, we dey yarn am, we dey speak am, we dey speak am. So my people, right now, so they join Frank Victor. May Baba God continue to dey bless una with una family. Now hear me now, do well. What can now? They will buy book, they will buy shoe, they will buy trouser, they go eat. They will buy pad, they will buy Ajebo say, Ajebo say they work for more than 13 years, abi 14 years for Spain. He say they work all the days of his life with this. He say na work in the work. I laugh. Ajebo dey work o, e no work, e work for himself. Abi no be where me dey for work am, maybe na where him dey now dey work. Okay. Okay. Maybe na where him dey now, na him work that years. Because how many years you don spend for Europe? Okay. Wey you go work that years? Okay. I hear am that day wey e dey brag am for mouth. I have worked, I have paid government for 11 years. I have do this, I have said, shut up. Who know you? Who know you reach as they, at times they wash, I no fit say I no dey wash at times because if they send am to me, I no get wetin I want to, I will still wash you. They see how you dey progress. They see how you dey do. So any that person, that man wey him take him money, say do whatever he want use am do. Make him beg the man. Jesus. Make he call the man, beg the man, say, "Abeg, I go pay this money back. I use am do so, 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 so thing. I go pay you small, small." Because there's no way you fit bring 3,000 euro come and say, "Take, I want to pay you." Yes. You understand my point? Yes. Okay. Woman wey go road, wey dey do prostitute, e fit carry you come Europe. Okay. Na the money you take dey eat. Okay. Na the money you take take care of your children. You carry come, go carry my name. You go spoil. No be even social media for Germany there o. You carry the name go Nigeria. You understand? I no change my voice. I no change my number. Who wan call, confirm, make you call my line direct. Because here we go, if people feel say na bad thing I do, why they no find my number since then make they call my line direct? Because na me use my money carry am come from Nigeria, come abroad. Fine, no be do or die say man and woman must marry to the end. You dey get my point? Yes. No be do or die. If we no marry, talk like say we must follow up. I born for am, carry am come, I born for am. Thank God. Today e get pikin. Thank God today me I still get pikin. Everybody dey okay, everybody dey successful. But my problem with him is this. Why him dey narrate me to take meet up? He no suppose. He no suppose to dey narrate me to take meet up. Okay. You understand? Me, I never want the narrator for social media. Yes. I never wanted. This is my first time of me coming out on social media. Me, I come dey talk to people, say, see, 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 see. Let me quickly use that word just now. Say, I don't get anybody explanation. Ajebo brother wey e glory carry come Europe, e no get where e dey sleep as dem dey talk today. Na street e dey sleep dey go. That boy na serious winch wey don confess for Nigeria. Na the winch dey worry, dey worry that Ajebo wey Ajebo no know. That boy, if you see am, the winch dey swim follow that brother wey Ajebo no dey shame so. He don worry well o. Owoke Douglas no read dog mark. We ma read dog how me we gbon we ma we. Ogun gbo agbe Ajebo a. Iwa hin. That be your mate. Because I dey reserve my mouth. As you say me tell you something, na so you tell me many things o. Na so you tell me, you go reach your wife wey born for you for here. You tell me as man take dey fuck am o. Abi you forget? Ajebo, you forget. Because I dey reserve my mouth, I no be person wey dey throway word. Jebo, we don start the battle from tomorrow, we don start am. You say me dey curse my children. Ogun Ogbeli where you are old, Ajebo. If I curse my children, no be your own curse. Since you don take am take say na your own dey curse, Ogun Ogbeli where glory you are o. Ogun Ogbeli where Vivian you are o. Thank you for saving me. Thank you, my love. Thank you for saving me. Thank you, my Lord. Father, Lord, let the devil in my life leave. Let the Christ come in. This woman was a devil in the life of Glory in Spain. As she leave, Christ will come in. Now, you know wetin? Because she's a devil, she must meet with his own companion. Una understand? God no dey sleep, he no dey slumber. Osani maga eye kwegbu na oge. Uga wenu gbobi osa kweku. No odo deku, no odo gbu we kweku obo here deku. All you know sunda Ajebo. Ajebo is a man that left Glory after Glory use her own money to bring. Ask Ajebo whether he pay Glory the money wey Glory take bring am come Europe. No pay. Glory no carry him own family come. He carry Ajebo, carry Ajebo brother come. Before Ajebo brother pay Glory the money wey Glory take carry am come, they beat Glory put. And they feel me so. All those things na wetin? Out of jazz. No be with clear eye. Ajebo leave Glory wey be single woman, wey single girl, girl wey never first born, wey no be born before, wey no drop one engine, e no drop two engine, they never first marry am. E leave am with two pikin, turn her to single mother for Spain. Get married with single mother after one. Single mother that he get married to a widow. Isi Oluku Odafe widow. Atiti did not marry a widow. Atiti did not turn a woman to single mother. Somebody's not hearing me. Oh, Atiti is a lie. New generation. What up? I greet you. As they dey talk, so they craze for train station. You said what? Wait, wait, talk am again. Ajebo brother wey a Glory carry come Europe, e no get where e dey sleep as they dey talk today. Na street e dey sleep dey go. That boy na serious winch wey don confess for Nigeria. Na the winch dey worry, dey worry that Ajebo wey Ajebo no know. That boy, if you see am, the winch dey swim follow that brother wey Ajebo no dey shame so. He don worry well o. Owoke Douglas no read dog mark. We ma read dog how me we gbon we ma we. Ogun gbo agbe Ajebo a. Iwa hin. That be your mate. Because I dey reserve my mouth. As you say me tell you something, na so you tell me many things o. Na so you tell me, you go reach your wife wey born for you for here. You tell me as man take dey fuck am o. Abi you forget? Ajebo, you forget. Because I dey reserve my mouth, I no be person wey dey throway word. Jebo, we don start the battle from tomorrow, we don start am. You say me dey curse my children. Ogun Ogbeli where you are old, Ajebo. If I curse my children, no be your own curse. Since you don take am take say na your own dey curse, Ogun Ogbeli where glory you are o. Ogun Ogbeli where Vivian you are o. We don No, sorry. Titi down here. Lao, lao. Lao, good morning. Get your good morning. You understand? Woman wey born for me for more than 9 years. E dey hold my progress. Ajebo say I dey curse am. Ogun Ogbo, Vivian you are o. Wetin I tell Bono, wetin I tell Bono kan, okay, we are you where mo now. Like maybe. Lao, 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 okay, money, lao, lao. Me, I, you gonna, lao, baba, lao, lao, lao. Ete bole mo iye lao, lao. Okay, money, not okay, money, lao mo. This, you no kai kai Na wa si yan, egbe we ye, egbe wa Ajebo ne. Mo ta mu we, me ata mu we, Ajebo ga so, Ajebo ga finu gi we ti me. You understand? We ki no we gbe no do ale la Ajebo se se la live video. Ajebo kan no, Ajebo so mo ta mu Ajebo ga no we ti me. E me de re live video ban me de re we bi yen re live video. Wa wa just na ni we ge, wa we ta lo lan, wa we ta lo ge. Me la live video na fia ge ge fia na me na me na me na be we re live video be na we de ba re ge no. Akwa we na kwa we wa ni ma je na ni. E we de agbe ya ni ya no ta. No wahala, no wahala, no wahala. Mo. La, I go we ni. No, say we Douglas ni a. E Douglas yi lo violent wo wa. Tana. Na la, I'll give you every money, me beg you. La, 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 ma ku yo ni a, go every year, ero ma hina. Ma understand. Be mo we na go ya so. Damiyo, damiyo. Damiyo, damiyo, la, la. La, omi ogi, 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 la. La, la. Okay, sir, la, la, ogi money, la. But this woman have two children inside this relationship. You understand? So the woman is now explaining to the general public, based on the way Ajebo is raising his shoulder on social media, he's a responsible man. He take care of his kids. During those years when this video was released, Ajebo was bragado. He went back home to Nigeria to open an orphanage home where he can take care of less privilege, whereby his own children are less privileged in Europe. The government are taking the responsibility, but he is deciding to take responsibility of a less privilege back in Nigeria, whereas he has not even taken responsibility of his own two children in Europe, civilized country for that matter. This life, anything wey mama, papa do, anything wey mama, papa do for life, no be the one wey dem take dey worry the children, because the children, they are innocent. Yes. They are innocent. They know nothing about what their parents are doing. Yes. You get my point? So, father for Europe, wey we dey so, wey we know as everybody be for Europe, as condition of Europe be, nobody go talk say no, no, as Europe be. So, e go born pikin. Then e go say because say that woman do am bad thing, for that simple reason, e no get wetin e wan do to those children. You dey get my point? Yes, you go say no get wetin e wan do to those children. Yes. This September wey we wan end, so last week Sunday, na im be my first daughter wey me born for her. Be 17 years, which is 23 of September. Make una ask her whether he call that girl say happy birthday, just only happy birthday. As I dey talk now, una dey ask her the question. Who sabi write, make e dey jot am down. I no wish am death. You understand? Yes. I no wish am death, but I believe say my God go ask am question concerning wetin he add to those children. You say? Na title. You say? I say Ajebo na title. Okay. Yeah. So you see that woman, the way she dey talk, just thank God say she born put. Yeah. If they talk of the highest schedule diplomatic, na that guy. Okay. Any man wey see say dey praise woman, ije no gay, ije wan talk, Yes. This, that. Yes. Fear that woman. Fear that man. Telling you. Exactly. Anybody wey you see say, before you go do anything, don dey praise woman. Ije no gay, Exactly. Ije wan talk, the mommy Joe, you fear that woman. Could you imagine? You wey woman carry come Europe, you leave your woman, you jump from street to street. The same Europe here from Spain to Germany. You Yeah. still come dey advice. You come still dey give advice. So sometimes I dey see say most followers, they no dey look wey be say they dey follow, wey say they give advice. Understand? Right from that money wey they give her that time, that 3,000, me definitely we don already know say na steal, na him steal am. We don know say the people never come one day say maybe him dey working place say dey work. God bless you. You go dey show, you go dey show say he be fine boy. Fine boy wey no dey work. That no be fine boy. Exactly. You understand? If you want be strong as a man, take care of your children. Exactly. Me, I dey Europe, so my wife, my children, they dey house, but I'm the responsibility first. I must do am before I do anything. Exactly. so that I fit get access to my pikin, I fit control them, I fit do anything. He just dey now. Tomorrow now, if Ajebo see money woman again, he go run follow that woman wey he go leave that one wey dey postpone, because that one now, be like say she no dey too much dey hustle again. Exactly. Exactly. You dey understand? He no get wetin dey show now. Na woman house that he still dey. People, you go say he na ambassador. That is sometimes I dey see most of them dey talk say na ambassador, ambassador, ambassador. And they look at, they put all those. They don collect for your hand. Highest criminal so far. They don collect that ambassador. They don collect for your hand. It's no longer ambassador. Na my platform here, they focus on announce am. Okay. Na diplomatic. Ajebo na the highest criminal. He watch genocide. He wan go open orphanage wey be say dey collect money. I know say most women now wey dey give Ajebo money, na women wey dey all those America, those London, because this one no dey suffer. They no know the use of. Some still blind, some still dey sleep. Bros, I just beg you because I dey call you for the two times. And the day wey they put you for president, I still call you. Na the second call, na dey call you be this. But one thing wey I wan tell you, try. No take bribe. No let person use bribe take fall you down for this your program. Thank you. You know say enemy, they will find different different way to just set you up. Yes. Because now, forget. You dey boom, you dey talk, at least if you talk 10 things, at least six, seven must be true. Exactly. That is it now. So person wey even dey talk to you so, na your brother, your friend, me, I'm from Musen. I dey for Ilawere Road, close to the market, former post office, and there be my house. Yeah. Understand? Yeah. So, bros, no let person come deceive you for you down there. Talk wetin you supposed to talk. Understand me? Yes. Ajebo na the highest central so far. Understand me? Exactly. Ajebo go, they say they go Nigeria now. I go see am, they don run go Nigeria. You don ever show land one dey say this house I dey build am? For where? Just go ride motor up and down, form some kind things, dey throw away money, dey go up, go cut out 10,000 naira, bros. If you cut out for Nigeria, you go people, if you dey throw away, dey go up. That money, anything no dey there. But to throw away money, you fit help person, you fit go person grave, spray money, normal. You understand? Yeah. But no be say you no dey work, you no get any access, say this month end, say you go receive. Understand? So that guy, my man, need to learn. If you don't learn, the followers, they are blind. I greet you. Take care, as I just tell you so. Thank you very much. No take bribe. People fit use bribe set you up to fall you down, and you will never fall in Jesus' name. Thank you very much. God bless you. Amen. I greet you. I really appreciate you. Vex me, eh? You know wetin vex me for wetin make me come pray for you, say God of our ancestors will continue to bless you. Na wetin I hear for Ajema say even one of our social media presenter call me from phone say when I come talk and say Aje is not a man to be trusted. That one come call me for say he know a woman. Na so a woman dey say, wetin make Aje comot? The woman dey sleep around. Aje go go work, before Aje come back for work, a woman dey sleep around. He come dey lie. And another person come tell me, he say Aje go go work, before you Aje come for work, you will sleep with him. And now I come tell am say, now I come tell am say, make Aje come swear put. If Aje no dey help you dey look after your children, make you go work come. I say, my brother, you dey even dey look after my children, make I go work, na be the wahala, na be the problem now. Say you look after the children, finish. At the end of the month, I go still pay am. Okay. Wey still dey look that pikin. I think na yes. That time get one daughter. Okay. I go still pay am. Make una ask am whether he never receive money from my hand. As the Mama, wait, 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 me I tell them. Wait, me I tell them. Wait, Mama, wait 1 second. 1 second. My people, e be like say una no dey understand wetin this woman dey talk. Papa wey born pikin go hold pikin for house for him wife to go road work. Him wife go still dey pay the papa for doing baby nurse for the mama. Hey God, Jesus Christ. Ah, Jesus, this one shock me. Oh, ah, I need to stand up for this one. Jesus. I will never understand this place. Wait, oh, I don't understand. This video I'll still play am tomorrow. Papa, as I come dey now, No be because God no go let me do that. I'm not so stupid like that. As I come dey now, for example, I come get woman. Okay, for example, as me and my Igbo come dey now, my Igbo come born pikin. I come hold the pikin for hand. My Igbo come go road work. You come go do igbe. After you don do igbe finish, you go come come. You come dey pay me wey me take dey hold the pikin. Na him go still bring money wey we go take cook. Na she go still cook, we go come eat. I go come dey hold pikin for her for, him go dey go hustle, me go dey hold pikin for house. She go dey pay me for holding the pikin. My brother, you really work for Europe, na 11 years work. In short, my brother, you really try. No be like you work or you na truth. Ajebo really work. You are right. If you say you work, na truth you talk. You really work. That's why your wife dey pay you for doing baby nurse for her. You work, bros. What talk? Oh, Damosa. Hello. How you see? Damosa. What talk? Now, make e come dey bring money for children. Make e come dey give the children money. Okay. Those money, madam, wait, madam, wait, madam, wait, 1 minute. Aje, those money this our sister dey pay you that time when you go look after children, she go come, you wey be papa wey born pikin, your wife go still pay you. Make you still look after the pikin. Come pay the money back. Come pay the money back. Ojida. Omwe black, omwe white. But mi a money no, mi a kwari me ya san we uki agba uri. Okay. Okay. Wana we do to mi a. Okay. But don't we do to mi a because in a way, any adogoja. Uwogoja. It don't pass, be careful. Now, you wetin this matter? He say he go carry black, he go carry white, and at the end of the month, he go come give her the, he go come use the money pay Ajebo. Whether Ajebo forget, Ajebo dey accuse this woman, say this woman dey sleep around. You understand? This woman now dey say if he sleep around finish, he go come balance Ajebo the money, and he still dey collect the money. Abi she, abi Ajebo forget. And the Benin wey this woman dey speak now, he go sleep around finish, come pay Ajebo the money, come big, he dey pay Ajebo at the end of the month, where Ajebo dey look pikin for am, and Ajebo go still collect the money, the money wey he take go take prostitute around. Married woman, hey, Jesus Christ. E get some kind of word wey they talk for mouth. Our women know all these things around this man. They go see they call this one Erame. Adazama Siesi. Ah, some of our women, eh? Some of our women no go make heaven. No, but see, hear me and hear me clear. But some of our women, they don really condemn, they don turban for abroad. Person like Omilakin, that one don turban. That woman no get brain again. She's frustrated. She got no life. Now when they want draw follow body for their atrocity, then they find. So you go hear this guy, ah, Jesus Christ, this woman matter dey pain me. I wish na fit give me this woman control. I get one wife. Oh. This man come spend like July this year. Ajebo dey here, she dey here, mama. She dey here, she dey look, she dey write for here, she dey here. She dey here, dey write. Okay, yeah, make e dey write. He come Spain, he come Spain, come do, come follow his brother, do the dedication. Una ask am whether he has of children. If, okay, let's assume say him mama say make no call him line again. Who send come say, abeg, mama, this woman say me I no dey see these children again. Abeg, let me go give these children money. Let me give am, tell am say na me bring this money. Why he no do am like that? Why he no do am like that? Now they hear am. Ajebo go Spain, go renew documents. He no fit ask of his children. Ordinary 1 cent. He no fit give the children. Now him go dey call himself father. May God not let me see wetin go make me go the country where my pikin dey. I no go see my pikin. No matter wetin me and the woman go dey into, but that my son, that my blood, I must try see am. If e come for me to kneel down, beg the woman, make I even see my son, embrace am, I must do am. As a father, Ajebo turn to Ohoho, Ogamiokpa, Oweyagba. The children that give you life, children wey open road for you, wey make you a father, you abandon them for decades of years. Go follow single mother, dey train your own pikin, while your own is dying and whining in abject poverty for another country. How you expect me God to bless you? You will be suffering and smiling. You wear agbada come out, no mean say you dey okay o. The woman dey bath you with clothes, dey bath you with cream to follow up, make shame and disgrace no around you. Like say all it is well. When we know say all no dey side well, Ajebo. Agbọn vbe emwi irẹn emwi ne u ye vbe owa. Ighẹ evbare ma gba ruẹ unu, u wa manage ọre. Wẹ a ba mu egbe ladian, wa khian la live video, prepare vbe hia vbe na miẹn wẹ to the occasion. Ẹwu na a yọ yo occasion do gba lọ do si lọ yọ gidigidi. Because you wan do live video. Make dem see you dey enjoy. After we raise you for no be for there, we wardrobe. We like bed lovey. Because you are an evil man. The ancestors is against you. Because you have hedged against the ancestors. In Benin land, no woman have married two men at a time, apart from your wife that I have seen. You, Ajebo Arameya Wefe, you knew that, you categorically knew that your wife is married in court in Europe. You did not ask her to divorce. You did not ask her to divorce that marriage before taking her back to Nigeria to go and do the custom and tradition. No, you didn't do that. So automatically, your wife is married two ways. They marry you in tradition, which is the normal marriage, and did another court marriage in Europe with another different man. And you will still be bold enough to come out categorically to talk to the responsible man who marry legally, to the responsible men, Benin men wey know tradition, wey follow rules and regulation for our custom and tradition. Mr. Ajebo Aramiya, you know, since I no call you Ajezuozuo. I no call you see Oluku Odafe widow. I know your wife is a widow. Uno bodo. Your wife Vivian, former husband died. May God not let me marry a woman that will kill me. Somebody say amen. May God not let me get married to a woman that will eliminate me, which is your wife, Ajebo Vivian. May God not let a woman that will come into my life cut my life short. Because life is too sweet. Life no get duplicates. You better pass Atiti for them. Because Atiti never follow widow. Atiti no know how to friend widow. Atiti no dey follow woman dey carry pikin dey go school. Atiti we yet go wash off your boy school. So you better pass Atiti for there because Atiti no dey follow woman dey pack pikin go school. So you dey follow single mother dey pack pikin go school. You better pass Atiti for there, bros. E get many places wey you for take better pass Atiti. Now they tell you so. Atiti no marry widow. You better pass Atiti for there, my brother. Clap for yourself. The same Atiti, Agamiya Wefe, Adawe Ho. Atiti, e no marry single mother o. You better pass Atiti for there. Eh now. The woman wey born for Atiti na Atiti be the first man wey born for am. Wey born for. So, Atiti never turn two women. E never turn woman to single mother. Bros, you better pass Atiti o. I hear you. Atiti never turn woman to single mother for abroad. You, Atiti never use woman do igbeagia. Ah, bros, you better pass Atiti. Eh now, who wa maso eh? Èmi yẹn must Atiti. If you not, because you no fit talk about your videos now. I want assume, I want to explain to you. You feel me so? I want to explain. Atiti don drive car for Europe. You don drive. You get document, Atiti no get. You dey feel me? Atiti dey honest, dey talk truth, but you no dey talk truth. Eh now. Atiti no dey collect bribe. Bros, you dey collect bribe, you dey chop bribe. Ajebo, Agamiya Wefe. Osayende, wey scam 28,000 euro. How market? How the matter don be? You no come out of live video, come give people information about 28,000 euro. So now don cover the matter like that. Wuru, wuru, wuru. See am. Bribe man, evil man. Why go? Hey. 28K euro matter now. Una don cover am. Me una no talk put o. I no gree talk put. I hands up. I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender all. Call to Jesus. Hey. How far, my bros? Bros, I hello. 28K matter. Igbo woman wey dem scam 28K. How una dey waka for the matter? Bros, live video presenter, motivational speaker, Ambassador Arameya Wefe, Adazoma CAC. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.